Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Februari 2017, buidbaror hóbor. Añí Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surkí. Burukor President Mister U Tun Khin Bangladec zai baade deredi Rohingya ókkolor dilor awaz. Mongdur uttore Ludaingor uttor farar duizon Rohingyare mariyaré lac gorí félaiye Negason Luntinge. Mongdur townshipor Hadibil hóde fara híyanor Mokoi Coromuloi ar kitar kessú sáñti Rohingya ókkolloi miliyaré farar maincóre zulum gorér, thiañ gunárilor. Mongdur doine Terkunde Kuinnafara hóde híyanor mazé yar agottú maijjíl de fotúre niyalai der, ehón arekbar thiañ lor hókumote. Mongdur doine Godusara duizon Rohingya bilkúl bari ói giyégoi nizor uore laiggíl de elzamottú. Mongdur uttore Tomboru Dheboinnar mazé ezzon Rohingyare zulum gorí thiañ loi félaiye ar maradara goijjé fulic ekzon zote. Aijja dui din foijjonto óiye de Bangladecor mazé Burukor President Mister U Tun Khin foóñsi baade foila cúrur mazé Dhakar mazé Bangladecor gobormentor lebelor kessú dhoóñr dhoóñr hásti ókkol loiyaré Rohingyar icúroré hotábattára hoiyé. Híya baade Koksbazar giyé de októr mazé Koksbazaror ziín niki ódede hókumotor uñsol tokkar hásti ókkol loiyaré Rohingyar icúroré sola mocuwara ar ehónor októr mazé Bangladecor mazé asé de Rohingya refuji ókkolor halotor uore endila kessú sola mocuwara gorédde yián zana giyé. Yá baade ziín ehónor októr mazé Bangladecor uore Rohingyar ehón duk perecanor mazé guzara gorédde uggúa Rohingya zahám háiya zibálloi janab U Tun Khin dol ói baade híbar dilor awaz. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí añárar Arkan Press Network Media Teamor báiyain onora bála asó buli añí acá gorír. Fúañti fúañti onorar bicí bicí cúkuriya gorír. Kiyólla buli hoilé añárar muhtaram janab Mastor Tun Khin sáb bout durottún aiyóre Bangladecor mazé, Bangladecor sorkaror dhoóñr dhoóñr lebelor, uore lebelor montiri ókkol loiyóre Rohingyar icúr uore boithók gorí, mitin gorí, mojlis gorí, Rohingyar icúr uore hotá ókkol hoódde yíanor mazé híbaró bicí bicí cúkuriya gorír. Ar híba aái baade onora hóbor gorí loódde Arkan Press Network Media Teamor báiyain, onoraró bicí bicí cúkuriya ada gorír. Alhamdulillah, e zulum háite háite e Rohingya ziín Bangladecor mazé aigiyói. Alhamdulillah, añárar uggúa ettór boro lidarcipor ókkolor bútottún uggúa Mastor Tun Khin sáb aiyóre alhamdulillah hóbor gorí loódde yíanor mazé añára beggúne áttani asman lot fai fán goríyore, kúci óiyore, íbar cúkuriya ada gorír. Aró zedún lidarcip ókkol asé decór bútore ar baáre, beggúne endilla añárar muhtaram janab Mastor Tun Khin sábor dóilla aiyóre Bangladecor sorkar loiyóre sorkari babe Rohingyar icúr uore mojlis gorí, Rohingya ókkol zeçé zeçé asé héçe héçe hálot ókkol sai saiyóre, hédmot ókkol goríbolla zendilla gorí gorá foré, ze lebelor uore gorá foré, ze thaimor uore gorá foré, e thaimor uore e kucíc, ze surote gorá foré, ze kaifiyot cókkol loi gorá foré, endilla goríyore zaibolla buliyore añí beggúnor hañsé aros gorír, hás gorí añára Rohingya ziín mozlum así beggúnor torfóttu hás gorí añárar muhtaram janab Mastor Tun Khin sábor bicí bicí cúkuriya ada gorír. Sámne endilla one aái aiyóre añárar hálot ókkol saibá buli, dekíba buli, añárar icúr uore zulum háidde yían zendilla gorí buzá foré, ze honó sorkarore, Bangladecor sorkarore ya oinno sorkarore endilla gorí ze honó zagat, ze honó mulukot zaiba buli, buzáiba buli, ze honó kiyólla, ze honó cókkol loi añí acá goríyum, ar beggúnor hañsé arosó goríyum, endilla goríyore kucíc, fikir, mehénnot goríbolla buliyore. Eddúr añár hotá céc gorír, añár hotáttun beadobi óile maf gorí diba. Wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Mongdur uttore giyói de raitta Ludaingor uttor farar duizon Rohingya gudam mazé ham gorédde woktór mazé raitor 1:30 bazde tunor mazé Negason sózor Luntinge zaiyaré dóriyaré becá-becí maradóra goijjé. Ehón base ne no base héndilla hálot ói giyói goi. Ek nomborot Husen Ahmod, bafor nam Muhammod Cófi, 48 bosór umor. Yá baade Foridulla, bafor nam Solimulla, 13 bosór umor. Dunúzonoré mariyaré zinda lac gorí félaiyé. Hás gorí zibá Húsen Ahmod asé murobbi, híba base né no base héndilla hálot ógiyé goi. Yá baade binna arekbar farar maincé mehénnot goríyaré ítararé Negason Lunthíngottú súrai loiyé dé yían zana giyé. Mongdó townshipor Hadibilor Mok Ócoromu Montola loi ar hodún hítar sáñti ziín Ruáingga farar mazé zimmadari diyé hítar kirdaroré ada gorér, héndilla hodún Ruáingga ziíne Ruáingga ókkolóre honó kosúri sára zulúm gorér ar farattú gac bac haçiyaré lizar goi, ziyán Mok uggwátar pawar deháiyaré Ruáingga ókkolóre becá becí perecan gorér dé yían farattú zanaiyé. Ziín farar mazé uggwátar ek nomborot Mastor Soid Ahmod, dui nomborot Nurusalam, bafor nam Bosir Ahmod, tin nomboror mazé Feruz Khan, sair nomboror mazé Abu Siddik, fañs nomboror mazé Háfez Rohmulla. Ítara farar mazé ziín niki uggwáye goittó hoó, yáttu aró dhabol goríyaré Ruáingga ókkolóre zulúm gorér. Ehón gac bac beggúlon haçiyaré lizar goi, zendilla hoór héndilla. Yar agottú yó honó kosúri sára sózon Ruáinggattú becá becí thiañ gunári loiyé. Thiañ gunári loiyé dé híin óilde ek nomboror mazé Ansar, íbattú 1.5 lak thiañ, Firudus, íbattú 1.5 lak thiañ, Firuz Ahmod, íbattú 1.5 lak thiañ, Jabu, íbattú 1.5 lak thiañ, Husin, íbattú 1.5 lak thiañ. Thiañ iín gunári loiyé dé sirif endilla hóraf manúic loiyaré taallukat raké hén hoiyaré noiya lagai di baade gunári loiyé dé giyé dé 2 tarikor mazé. Héndilla héttu bútottu kessú Ruáingga ókkol farar mazé ehón foijjonto tái no farer buliyaré farattú zanaiyé. Mongdór doine Terkundhe Kuinnafara hoó dé yíanor mazé yar agottú ziín laáuka ókkolé fotú maijjíl, híin maribár mazé fottí ekkán Inthunsu Sarangottú 2000ttú 3000 foijjonto thiañ loil. Ehón híin arekbar niyalai der ziín saik goríyaré fotú maijjé dé híin. Ehón niyalai dibar mazé fottí ekkán Inthunsu Sarangottú arekbar 1000 thiañ dóre lor. Ziyánolla ehón Ruáingga ókkol niyala gola gorí no farer, ham gorí no farer, ek farattú arek farar mazé lori sori no farer dé októr mazé 1000 thiañ dóre diya foredde híyan bicí dhoóñr zulúm gorér buliyaré farattú zanaiyé. Mongdór doine Godusora hoó dé fara yíanor mazé yar agottú sairgwá Ruáinggaye NVC kard loiyé buli hoiyaré ekkán elzam laiggíl, ze elzam ehón héttu duizon sáf gorí bori óigiyé goi noó dé híyan. Ek nomborot Nur Muhammod, bafor nam Jamal Husin, dui nomboror mazé Jaber, bafor nam Nur Alom. Ítara dunizon bilkúl bori óigiyé goi, endilla ham nóiyo goré, muúntu yó nogoríbo buliyaré, héndilla nize zendilla niki biccác diya foré, héndilla biccác diyaré, fura Ruáinggare ekkán sóbut diyé dé, bilkúl aññí uggúa nize Ruáingga dé híyan. Yá baade nizor zubane zahér goijjé dé, Ruáinggattú hótiyare zodi cúnar dola dedde óile híba meçir dola dóile uzzon añáráttu kimot nái, hén hoiyaré elzam híyanottú bilkúl bori óiye dé yían zana giyé. Giyói de háilla Mongdúr uttore Tombrur dheñe boinna ziyánore Rekuale hoó, Rekualer mazé asé dé ziyán Neteng fulic sekke asé, híyanor fulic ezzon zar nam Zote, íte farar mazé kessú Ruáingga ókkol loi miliyaré hámica farar bútore goli Ruáingga ókkolore noiya elzam ókkol di diyaré thiañ foicá gunári ló. Giyói de háilla Boli Bazaror uggúa Ruáingga farar mazé héçe íbaye hame hozzo giyé dé októr mazé zibá fulic Zote asé hítar muúntu foriyaré dóriyaré becá becí maradára goijjé. Lasottú híbattú accíl dé 18,000 Bangla thiañ, 1,20,000 Borma thiañ, iín hariyaré lofélaiyé. Manúic íbar nam óilde Amanulla, bafor nam Muhammod Salam. Endilla hár din zulúm gorát asé dé yían farattú zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.